Liigume edasi neljanda küsimuse juurde. Selle esitab Riigikogu liige Peeter Ernits, vastab peaminister Kaja Kallas, teemaks Ukraina mehed. Peeter Ernits, palun. Hea juhataja, austavad valitseja. 24. veebruarist on Ukraina president kuulutanud välja sõjaseisukorra ja kõik 18-60-aastased mehed peaksid olema igal juhul Ukrainas ja Ukraina eest võitlema. Aga kui vaadata nüüd viimast kuud või viimased nädalaid, siis mitte ainult Tallinnas liiguvad ringi ja järjest rohkem sellised täies elujõus härjad, kes sageli need härjad istuvad ka peente džiipide roolis, käivad vaatamas siin uhkeid kortereid valimas, mida nad võtavad ja tunnevad ennast täiesti nii-öelda peremeestena. Ja viimaste nädalate puhul on esmakordselt nende 18-60-aastaste meeste osakaal põgenikest tõusnud suuremaks kui naistel, kes seni on olnud. Nii et me oleme jõudnud samasse staadiumisse, kui Iraagi põgenikud, kes omal ajal olid, kes olid valdavalt noored ja elujõus mehed, kes tulvasid Euroopasse. Ja minu küsimus on, kas valitsus teab, kas need on tegemist desertöörid, kes on Tallinna tänavatel, liiguvad ringi, või on nad seaduslikult ja ka Ukrainast lahkunud, kas me kontrollime seda, kes nad on sellised? Aitäh. Kaja Kallas, palun. Aitäh. Kõigepealt tahaks paar fakti korrigeerida. Alates siis 24. veebruarist on Eestis ajutise kaitse saanud nii-öelda võitlusvanuselisi mehi 4898. See arv on 14%. 14% kõikidest Eestis ajutise kaitse saanud isikutest. Et see, teie numbrid ei vasta tõele. Nüüd kui võtta tõepoolest viimast kuud, siis viimane kuu on laste osakaal kogutaotlustest 28%, naiste osakaal kogutaotlustest 41% ja meeste osakaal kogutaotlustest 31%. Ja see on nüüd kõik mehed kokku. Nüüd Ukrainast väljumise keeld ei kehti 18-60-aastastele meestele, kes on siis kas üksikisad, meestele, kellel on kolm või enam last, kellel on siis puue, välisülikoolide õpilased, humanitaarsõidukite juhid, alaliste välismaiste elamislubadega inimesed. Ja erinevad load on kehtinud ka erialaspetsialistidele. Näiteks alates septembri algusest on õigus välismaal viibida eksportettevõtete meestöötajatel, alates juunist kehtis väljasõiduluba ka IT-sektori ekspertidele. Lisaks on meil tulnud tõesti, kuna Venemaa on küüditanud okupeeritud territooriumitelt ka ukrainlasi Venemaale, siis meil on tulnud sealt siis neid Ukraina mehi, kes on Venemaalt siis põgenenud ja tulnud siis meile. Nii et jah, 14% on mehi üldse ja nendest siis selles vanuses, mis on vanus 18-60, on neid siis, nagu ma ütlesin, 4898 kogumis neid mehi. Et neid ei ole kuidagi siis suures pildis rohkem ja see osakaal ikkagi on siis väike võrreldes sellega, et meil on peamiselt ikkagi põhiliselt naised ja lapsed, aga jah, viimasel kuul on meeste osakaal tõusnud, nagu ma ütlesin. Aitäh. Nüüd täiendav küsimus, Peeter Ernits, palun. Ja austatud valitseja, et vastuse eest, aga selle ajutise kaitse saanud moodustavad sugugi mitte enamuse neist Ukrainas pärit inimestest, kaasaratud meestest, kes on ummistavad Tallinna linna ja tema uus arendusrajoone ja nii edasi. Ja mulle paistab, et valitseja pole politsei- ja piirivalveamet
Terviseameti juhiga kaua rääkinud ja briifitud, mis tegelik olukord on. Aga minu küsimus on see, et see ei puuduta praegu seda ajutist kaitset saanud. See 35 000 või palju siin on, mis meil on, aga see kogukond, kes siin ukrainlased, nii-öelda ukrainlased on, on sellest 2-3 korda, aga keegi täpselt ei tea, kui palju neid on. Ja need härjad, kellest ma räägin, ei kuulu reeglina ajutise kaitse saanute hulka. Minu küsimus on, kas meil on ülevaade valitsusel, kes nad siin liiguvad ja me ei räägi praegu ajutise kaitse saanutest. Kui palju neid kõigepealt on neid mehi, kes Eestis võiks olla praegusel hetkel ja kas need mehed, kelle arv, suhtarv, on viimase kuu jooksul oluliselt suurenenud ja suurem kui naiste puhul, eks ju. Kas me teame, kes nad sellised on? Võimalik, et nad tõesti tulnud on Donetski ja Luganski kandist, eks ju, läbi Venemaa, sellised venestunud või venelased, eks ju, ja kes ei taha ka minna Vene poolel rindele. Aga kas meil on ülevaade, kes need härjad on? Aitäh. Kaja Kallas, palun. Ma ei tea konkreetselt, kes on need härjad, kes teile konkreetselt siis huvi pakuvad, aga loomulikult ma tean üldisi numbreid ja seda üldist numbrit ma teile ütlesin. Jah, on tõsi, et kõik inimesed ei taotle ajutist kaitset. Kui nad ei taotle ajutist kaitset, siis nad ei ole Eesti riigile nii-öelda koormaks. Nad ei saa siis meie toetusi, nad ei ole kuidagi, ei saa võtta ennast arvele töötuna, ei ole siis töötamise registris, nad kas siis sõidavad edasi või noh, ühesõnaga on neil siin mingi muu viibimise alus, aga need, kes ajutist kaitset on taotlenud, neid on siis see 4898, nagu ma ütlesin. Nüüd peab silmas pidama seda, et Eestis oli Ukraina kogukond ka ennem seda, kui Venemaa siis 24. veebruaril seda sõjategevust alustas. Ja neid ukrainlasi, kes siin juba töötas, oli minu mäletamist mööda circa 30 000, et mul ei ole praegu neid numbreid siin kaasas, aga need olid inimesed, kes olid siin. Paljud neist läksid tagasi siis sõdima oma kodumaale, tõid pered siia, need on need naised ja lapsed, kellele me oleme varjupaika pakkunud. Nüüd piiril, idapiiril me kontrollime inimesi väga põhjalikult, kes tulevad. Ka, kes tulevad Ukrainast, nad peavad siis kasutama biomeetrilisi passe, neile tehakse ka taustakontrollid ja see on siis kontrollitav. Soome kaudu, kuna meil on Schengeni ala ja meil ei ole seal piirikontrolli, siis üks aaval kõiki neid inimesi, kes on sisenenud Soome kaudu, me ei kontrolli. Nii et jah, kõiki inimesi me detailselt ei tea, aga varem või hiljem on siiski tähendab, piirivalve teeb oma tööd, mis puudutab siis piiril kontrollimist ja edasi on juba küsimus selles, et kas need inimesed siis on läbisõidul või nad jäävad Eestisse, kui nad jäävad Eestisse, mis alustel nad jäävad Eestisse ja millised on siis need perspektiivid edasiseks. Aitäh. Ja nüüd kaks lisaküsimust. Mart Helme, palun. Aitäh, härra eesistuja, lugupeetud vastaja. No mina näen neid härgasid iga päev. Minu tänaval on üks maja, mis on kujunenud või kujundatud või ma ei oska öelda, maja omanik on ta annud üürile. Ukraina sisse sõitnute, ma ei ütleks sõjapõgenike, sisse sõitnute rotatsioonipunktiks, sest seal inimesed vahetuvad enam-vähem pidevalt, autod vahetuvad, inimesed vahetuvad. Ja valdav enamus seal elavatest inimestest on mehed. Ukraina autod, aga ka Eesti numbrimärkidega autod, räägitakse eranditult vene keelt, ei mingit ukraina keelt. Ja minu küsimus on nüüd, kas meie kui Ukraina toetaja ja liitlase kohus ei oleks mitte
viia läbi lauskontrolli siia saabunud Ukrainast tulnud inimeste osas. Osa ja mitte väike osa nendest on ilmselt saanud ka Venemaad läbides Vene passi. Et ikkagi selgeks teha, kes tuleks saata mobilisatsioonist kõrvale hoidmise eest tagasi Ukrainasse valitsuste vahelise kokkuleppe alusel, kes on võtnud Vene kodakondsuse ja tuleks tagasi saata Venemaale ja kes on tõepoolest siin põhjendatult ja Ukraina riigi loal. Aitäh! Kaja Kallas, palun! Aitäh! Lauskontrolli me teeme piiril, siis piiril tehakse lauskontrolli kõikidele, kes tulevad Venemaalt, et kas neil on õiguslik alus Eestisse siseneda. Samamoodi Ukraina sõjapõgenike puhul. On olnud etteheiteid ajakirjanduses, et me tegelikult teeme seda liiga põhjalikult ja saadame tagasi siis piiri pealt ukrainlasi, kes tahavad siseneda just nendel põhjustel, et tegelikult näiteks on inimesed elanud väga pikalt Venemaal ja ei ole just kui sõjapõgenikud. Nii et neid tehakse, neid kontrolle tehakse pidevalt. Nüüd veel, kus me teeme kontrolle? Me teeme kontrolle töökohtades, et tööinspektsioon on kontrollinud ja ka maksuamet kontrollib seda, et kui on ukrainlased tööle võetud, et kas ikkagi nad on võetud tööle ametlikult ja makstakse korralikult palka ja makse. Nii et seda me samuti teeme. Kas me nüüd hakkame tänaval kontrollima kõik inimesi, küsima, mis õiguslikul alusel te Eesti viibite, see käib kõigile üle jõu. Oluline on see, et meil piiridel oleks see kontroll ja samamoodi siis kontroll kõikides nendes kohtades, kus tegelikult on kokkupõude siis avaliku võimuga, et kes need inimesed on, mis alustel nad Eestis viibivad ja kuidas nendega edasi siis toimetatakse. Vaadates nüüd jällegi seda, mis mobilisatsiooni või osalise mobilisatsiooni nüüd Venemaa kuulutas välja, siis vähemalt uudistes oli, see ei ole mul võimalik kontrollida, kas see vastab tõele, et tõesti tundidega olid läbi müüdud kõik lennupiletid Teherani ja Istanbuli ja Jerevani, vabandust, et pääseda siis Venemaalt välja. Küsimus on kohe selles, et kas need inimesed tulevad ka meie piirile, kes tahavad tegelikult mobilisatsiooni eest põgeneda. Oluline on see, et me ikkagi anname varjupaika eelkõige Ukraina sõja eest põgenevatele naistele ja lastele, aga Venemaa mobilisatsiooni eest põgenevad inimesed, et see ei ole kuidagi siis alus selleks, et saada varjupaika, aga loomulikult õigusriigis kõiki varjupaiga taotlusi menetletakse eraldi. Aitäh!